Je tu zlá energia. Neprestane nejaká zlá energia, keď teraz opravujem tú elektriku, neprestane to s chujovinami zas. No. Stojí na mieste. Nahnuté je. Vzduchu. Co nahnuté? Však stolička tu celý čas. Buď sa normálny je, jak co nahnuté? Však tu stolička celý čas. Si tu? Nie, umar mi, hej, už mi umar. Ty piču! Jebe! Ty piču, ta nie piču! Stanku, nechceme najebať ty je stifler, neutorco tak u mojej chyži, ty piču. Bo tu się nie laje. A wolę, co ci jebe, a ty piču, prestańce z tym. U mojej chyži nie. Nie możesz, do kamery chuju. Choď bližšie k tomu. A nie, że choć bliższe, tak u mnie nie. Wiecie, że tu ubrałem jeszcze bliższe chcesz iść. Choď bližšie. Prestańce z chujowinami, ja znasz. Chlapci, to je rituál. Podobno tu taki rytuał, pozopatrz, podobno taki rytuał. Si tu? Ticho. Si tu? Ty fler, ale mnie najebesz, dziewka, co to? Prestań, si tu, si tam, si gdzie, si u angielsku, ta ziemi, však widzisz, że cały czas mi tu stoliczka tu była tak, nie? No, ta, odsunął mi ją tu, a furt co po, stoliczka tam, stoliczka tu. No však jasne, że się hýbe, keď tu som, nie? Keď tu som, jasne. 3-6, ste tu? Jaký ten šesky? Keď toto je 2 dzemiatka a 3 šeska nie tu. Toto je 2 dzemiatka kabel. Jak może być 3 šeska? No, mne chce sa